RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 9, a neu 32 pan 38 ciang. Amaute a paikhiat laitakun mi pawlkhat in dawivei a a pau thei lo mi khat Jesu kiangah a paipih uh hi. Dawi a hawlkhiat khit ciangin mi pau thei lo pa a pau thei pah hi. Mihonpite in zong lamdang sa mahmah uh a, Israel gam sungah hih bang thu kimu ngei nai lo hi, a ci uh hi. Ahi hangin Pharisee-te in ahih leh, amah in dawite a ukpa suangin dawite a hawlkhia ahi hi, a ci uh hi. Tua khit ciangin khuapi le khuaneute khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, a kikhopna innte uh ah vantung ki-ukna lungdamna thu hilhin natna nam tuamtuamte a damsak hi. Amah in mihonpite a cing om lo tuuhonte bangin belh ding nei loin lungkhamin a om uh a muh ciangin hehpihhuai a sa hi. Tua ciangin amah in a nungzuite kiangah, buh at ding tampi om hi. Ahi zongin a sem mi a tawm hi. Tua ahi ciangin buh at ding mi tampi hong sawl nadingin lo nei Topa kiangah thu na ngen un, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA a ngai Khristu sungah kong it u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Mate a lian 9, a neu 32 pan 38 hi. Tuni hih Lai Siangtho i simtak ciangin ah mi nam guk ahi zongin ah mihing lungsim nam guk kimu thei hi. A khatna in ah dawivei a a pau thei lo mi khat pa i a opzia, a nuntakzia hi. Dawivei ahi tak ciangin ah pau thei lo, amah i a nuntakna pen hehpihhuai, a innkuanpihte ahi zongin ah a lawm a gualte tawh zong a omna uh kigamla ta ahi zongin ah, amah i a kha a ding ahi zongin ah amah i nuntakna a hehpihhuai mahmah hi. Ahi tak ciangin ah a innkuanpihte zong amah phawk thei ding, unau sanggamten zong amah phawk ding, a lawm a gualten zong amah phawk ding hi. Khat veivei ciangin ah ei i nuntakna i et kik lehang dawivei a a pau thei lo mi khat pa i a nuntakna tawh zong kibang thei hi. I unau sanggamten ong nolhkhia thei, lawm le gualten ong nolhkhia thei, i kim i pamaten ong nolhkhia thei, ong it lo thei hi. Tua tak ciangin ah eite zong ei i nuntakna, hih ka nuntakna in bang a khiatna om hiam ci-in ah khat veivei ciang kingaihsun a, i lungkia hun tampi tak om thei ding hi. A nihna in ah hih a pau thei lo mi khat pen mite in ah Topa Jesu kiangah a puakte hi. Topa Jesu kiangah bang hang puak hiam ci-in ah hih Lai Siangtho sungah ki-at lo hi. Ahi hangin ah a puakna uh pen hih mipa i a pau kik theih nading ahi zongin ah amaute i upna hangin ah hih mipa Topa Jesu kiangah puak lehang dam kik thei hi ci-in ah a puak zong hi thei ding hi. Himah ta se leh hih pen amau nawngkaisak luai ciangin hih pa dam mengmeng leh hoih inteh ci-in ah Topa Jesu kiang zong a puak thei ahi thei hi. Tua mah bangin ah eite zong khat veivei ciangin ah mite kiangah hehpihna kilak thei, mite i dahnate khat veivei ciangin ah ei zong hehpihna lak thei, mite sum le pai tawh a kisamte huh thei. Ahi hangin ah khat veivei ciang i lungsim sungah lungsim takpi tawh, huhnopna lungsim takpi tawh hi lo-in ah hih mipa in ong nawngkaisak lua, ong paipai ci-in ah khat veivei ciangin ah i huh thei zong om ding hi. Ei i lungsim takpi tawh hi lo a ong nawngkaisak lua ahih manin ah i huh thei zong om thei ding hi. A thumna in ah Pharisee-te i lungsim hi. Pharisee-te i lungsim tak ciangin ah Topa Jesu in ah a pau thei lo khat a pau khitsak tak ciangin ah Pasian min phat ding ngaihsun lo-in ah Topa Jesu a ko gawp uh hi. Bangci ko hiam cih leh amah in dawite a ukpa suangin dawite a hawlkhia ahi hi ci-in ah Pharisee-te in ah a gen uh hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong khat veivei tak ciangin ah mite i phatna, mite hoihna phatna a bawl tak ciangin ah Pasian tungah lungdampih lo a, hih pa mahmah, hih nu mahmah ci-in ah i ko hun zong tampi tak om ding hi. Mite i hoihna zong lo-in ah, mite i mawhnate, hoih lohnate bekbek ngaihsun bek tham lo in ah, amau i a hoih lohnate bekbek en zong gige in ah i gen hun tampi tak, Farisee-te tawh i kibang hun tampi tak om thei ding hi. A lina in ah Topa Jesu a paina khempeuh ah a nungzui mipite. Hih mipite ciangin ah Topa Jesu mu nuam, khatkhatte in ah Topa Jesu mu nuam a a nungzui, khatkhatte ciangin ah Topa Jesu a thuhilh ngai nuam a a nungzui, khatkhatte ciangin ah Topa Jesu itna thei nuam in ah a nungzuite om thei hi. Khatkhatte ciangin ah Topa Jesu i damna a ngah nadingin ah a nungzui om a, khatkhatte ciangin ah Topa Jesu, hih mipa pen koi dan a hiam ci-in ah a theih nopna lungsim tawh a zui zong om hi. Tua mah bangin ah eite zong Khristian i nuntakna ah thu i nget tak ciang ahi zongin ah, khat veivei tak ciangin ah Topa Jesu koi dan hiam, Topa Jesu nung zuih cih pen koi dan hiam, Topa Jesu kikhopna ahi zongin ah kikhop i pai tak ciangin ah kei kikhawm ing i cih nopna tawh i kikhawm pai hun om ding a, khat veivei ciangin ah Topa Jesu mu nuam takpi a i kikhawm zong om ding a, Topa Jesu kiangah damna ngah nuam a i kikhawm hun zong om ding a, Topa Jesu phat nuam a, Pasian phat nuam a i kikhawm hun zong tampi tak om ding hi. Ahi hangin ah ei Khristian i nuntakna ah hih mipite mah banga ei i lungsim pen kikhawm i pai tak ciang ihi zongin ah, Topa Jesu nung i zuih tak ciang ihi zongin ah lungsim pen koi dan a hiam ci-in ah tuni i ngaihsun ding kong deih hi. A ngana ah nungzuipite i lungsim hi. Hih nungzuipite ciangin ah Topa Jesu mite a damsak tak ciangin zong a nungzuipite zong a mit tawh mu kha uh. Khat lamah hileh Pasian i vangliatna mu kha uh, a mu mite ci-in ah ki-en thei hi. Tua ahi tak ciangin ah Topa Jesu in ah nisima amau a nungzui ei ciangah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh a nungzuipite kiangah, bu at ding tampi tak om hi, ahi zongin a sem mi a tawm hi. Tua ahi ciangin bu at ding mi tampi hong sawl nadingin lo nei Topa kiangah thu na ngen un ci-in ah a nungzuipite kiangah Topa Jesu in a vaikhak hi. Tua ahi mah bangin ah eite zong Topa Jesu nungzui i cih tak ciangin ah mite i lungnopna a pia thei, a pia zo mihingte i suah nading, a gilkialte an a vak zo Topa Jesu i nungzuite i suah nading, a kah a tapte lungnopna a pia zo nungzuipite mah banga Khristian hoih i suah nading ahi zongin ah, mawhna khialna sungah om a, a mangthang mite lametna a pia zo mihingte i suah nadingin ah tuni kong theisak nuam hi. A tawpna in ah Topa Jesu, Topa Jesu in ah singlamteh tungah a sih dongin ah eite a nuntakna hong pia a, hong it a, i mawhnate pan. Tua hi tak ciangin ah amah i sepna bawlnate tuni Lai Siangtho tungtawn a dawi a veipa a pau thei lo a pausak theina hi a, a lungkiate lungnopna pia, dahna a thuakte lungnopna pia, a mangthang mite lametna pia, upna a nei lo, upna a kiam laite upna a pia Topa Jesu ahi hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong Topa Jesu nungzui a, Topa Jesu in hong it mah banga eite zong i kim i pamte, i innkuan sung i kizawh nading ahi zongin ah, Topa Jesu muanga hih dawi hong vei ahi zongin ah, i lungkiatna ahi zongin ah, dahna kahnate ahi zongin ah, Topa Jesu muanga, Topa Jesu kiangah tha la a, mite, Farisee-te mah banga bangzah ta i mite in hoihna phatna i bawl tak ciang hong gen sia mah ta se leh Pasian sungah tha la a, hih mipite mah bangin ah Topa Jesu in bang bawl hiam ci-in ah a theinop mite ahi zongin ah, eite i kikhop tak ciang zong Pasian phat nuam a, Pasian mu nuam a, Pasian i damna ngah nuam a i kikhawm mite ahi zawh nadingin ah, Topa Jesu kiangah itna, upna, lametna a khangsak semsem Khristian nuntakna sungah a nungta mihingte i suah nadingin ah hanciam ciat ni. Tong thum kigawm Pasian khat, tua in a nungta Pasian hi, kikhen thei lo in siangthote tangthu le amaute ii nuntakzia thute ngai ni. Tu-in ah mi siangthote tangthu tawh kisai in ah Maria Goretti ii tangthu a tomin ah kikum nuam hang. I lungngaih khop dingin Efesa a lian 2 a neu 19. Tua ahih ciangin note minam dang le mikhualte na hi nawn kei uh hi. Mi siangthote tawh minam gam mi khat na hi ta uh a, Pasian innkuanpihte zong na hi ta uh hi, cih Lai Siangtho siksan in a kikum sung ni. Catholic pawlpi pen a zawng khala tampi a nei suangmanpha tawh a kizem mi siangthote ii nu ahi hi. Maria Goretti pen Italy gamah 1890 kumin piang a, unau li lakah a thumna ahi hi. Amah pen mi minthang, mi kilang phadeuh le mi ngaihsan mahmah nu na hi hi. 1950 kumin mi siangtho i cih saint ci-in pawlpi in hong tangko khia hi. Maria Goretti innkuan pen mi genthei, mi zawng innkuan hi-in khuata a teng innkuante na hi uh hi. A nu a pate in mite lo-ah sum thalawh kuan den uh a, Maria Goretti in zong innsung kisapnate ah a seppih banah a man kalkalin a nu a pate sum thalawhnate ah va seppih thei zel hi. A kizen luatna hangin a veng a paam a kuamah ciat in amah pen a phat lo om lo uh hi. A nasep belnate ah le mihoih ahih banah Pasian thu a hahkatnate lamdang kisa phial hi. A damnak le kikhop pelh ngei lo a, a nasep khempeuh ah Pasian phawk gige in na sem hi. Pasian tungah hoihtakin ki-apin kikemsak hi. Maria Goretti pen hong khangto in hong nungakin a mel zong hong hoih mahmah hi. Ante huanin puan zong khu-in tui zong tawi-in mehkhawng lei-in bazar zi-ah zong a pai thei zel hi. Kum 12 mi ahih lai-in ni khat a nu kiangah, "Nu aw, bang hun ciangin siangtho pumpi sang thei ding ka hi hiam?" a cih leh a nu in ah, "Ka tanu aw, bangci danin maw siangtho pumpi na san theih peuhmah ding? Lai zong na sim thei nai kei a, puan hoih lei nang nangawn sum i neih nai lohpi, na sep ding lah kicing thei lo le na pa in hong nusia lai ahih manin hun nei thei kei nite," cihsan hi. Maria Goretti in zong a nu kiangah, "Tua bang lungsim na neih leh cikmah hunin siangtho pumpi ka sang thei ngei kei ding hi. Jesu ka kisam mahmah hi," ci hi. A nu in, "Na nu zawng lua hi veng, bangci-in hong hihsak thei ding um na le, thusinna bangmah om lopi-in nong khantoh ding cih ka ngaihsut ciang ka lungsim kisia lua ai aw," ci hi. Tua ciangin a nu in hun lem hong en kawmin Maria Goretti pen Pasian thu sinin hong pai ta in a tawpna siangtho pumpi a sancilna hong ngah thei ta hi. Maria Goretti nu Assunta Goretti sanggampa zi a sih tak ciangin a tapa Alexander tawh Maria Goretti te innkuan sungah hong omkhawm uh hi. Alexander pen a innkuan sung uah a pa thu mang loin hong om thei zel hi. Ni khat bang Maria Goretti nu in Alexander in innkhan sung hong phiatsakin bang tunga kisuang milim hoih lo khawng a muh teh lamdang sa lua hi. Damdamin Maria Goretti te nuntak dan haksa semsemin cik zethuai liang ta hi. Zong a ngaihsut ngei het loh meizing bangin Maria Goretti nuntakna pen hong tuamcip ding kipan ta hi. Unau banga a et uh Alexander in nuntak siangtho tawh a nungta kimlai Maria Goretti tungah gamtat hoih lo bawlsiat nopna lungsim hong pua tazen ta hi. A kipat tungin hih tangvalpa in Maria Goretti a khem nadingin suaklu soklek cih bang pia-in a up theihtheih nangin maitai takin a om hi. Maria Goretti in unau pianpih bangin a et manin gamta khial ding le lungsim sia dingin ummawh lo hi. Alexander in a khut matsakin hong kipan ta in mawhna lampi zuih nungsang hun lemtang hong ngakngak ta hi. Ni khat Maria Goretti in inn ngakin om a, munte phiatin lupna khawng puah siang hi. Tua laitakin Alexander hong lutvatin a mithah dan hih pa in siatna hong bawl kha ding hi cih pen Maria Goretti in upna nei pah lian hi. A ummawh bangin Alexander in nakpi-in hong pom vat a, Maria Goretti in zong a cih nading thei loin nakpi takin hong sik veva hi. Nak sih lua ahih manin Alexander in hong khahkhia kik hi. Maria Goretti pen hih banga mawhna bawl dingin naupang lua lai hi. Ahi zong lungpilna nei ahih manin a tunga thupiangte thei thei lel hi. Lokuana om a nu kiangah thupiang khempeuh a hilh nop hangin Alexander in na hilh peuhmah leh hong that pah ding hing ci ahih manin amah a ngai mahmah a nu zong hilh ngam nawn lo hi. Zanin ihmu ngam loin Pasian tungah thu ngenin ki-ap den hi. Pasian in zong a thunget khit ciangin mawhna bawl sang sih ding pen a thuak zawh nangin pumpi lungsim kha thahatna pia in ah hilhkholhnate nei den hi. Nungak mehhoih a pal laitak hi-in a nu in nuntak a hamsat manin lokuan san thei zel hi. Tua ni-in Alexander in Maria Goretti kiangah a puan khat khui dingin a pia hi. Zing ciang Missa kikhopna a ka silh ding ahih manin an nek khit ciang hong khuisak in ci hi. Maria Goretti in zong naukep kawmin an huan bukah khuisak pah hi. A zing ciang Nipi ni hi-in ah lungsim mawhnopna a neih manin kithawi a om laitak a gei-ah Alexander a ding hong mu vat hi. A lau luat manin ding vat a nungkin hi. Alexander pen lupna ah lutin temta neu khat tawh hong pusuak hi. Maria Goretti hong naih phei in ci hi. Maria Goretti pen pai nuam vet lo a om laitak khatvei ci kik hi. Hong naih phei in a cih ciangin Maria Goretti in a lungsim thei ahih manin pai loin om cip hi. Tua tak ciangin Alexander in Maria Goretti a ban pan manin a innkhan sungah kai lut a kongkhak kalhkhum hi. Maria Goretti aw, hong kipia mai in. Nong kipiak kei leh hih na mu hia? Ci-in a temta lak hi. Maria Goretti pen kitaltalin a i theih zahin kidalin kikem hi. Alexander lah heh lua ta in nong kipiak vat kei leh a si hi lel teh a cih kawmin Maria Goretti pen hong kawicipin a tem zong hong ngat pah hi. Maria Goretti in zong hi zo vet keng hong cici mai ta hi. Maria Goretti pen a lungsim khauh mahmah ahih manin a khua-ul le a khituite hong tak zuahzuah hi. Ahi zong migilopa le milanpa vauna in a lungsim khauhsak tektek hi. Maria Goretti in zong thu ngen hi. Siangtho takin ma ka pan theih nangin a kisap pen ahi hatna le hangsanna Pasian in a thungetna dawngin hong pia ta hi. Alexander in mawhpih ding a sawm ciangin Maria Goretti in hih bang gamtatna in Pasian huat, Pasian deih lohte ai aw, nong hih teitei leh hell gimna meikuang sungah na tung ngeingei ding hi ci hi. Tua tak ciangin Alexander in Maria Goretti i pumpi tungah a tem tawh a lemlemna mun 14 hong sun hong dawt ta hi. Maria Goretti zong khua phawk loin ah a gei-ah kia tomtom mah hi. Alexander i pa hong ciah tak ciangin Maria Goretti i a site in sual tungah tak zeizai ahih manin Maria Goretti i nu zong kisam pah hi. A veng a paamte uh zong hong pai ngeingai in Maria Goretti i nu in, Maria aw, a bangteng tuak kha na hia? Ci-in a dot ciangin a hih theih zahin, Nu aw, Alexander in hong mawhpih sawm in ka ut kei leh tem tawh a hong dawt hi ei ci hi. A gei uah om mipite in Maria Goretti sihdan pen biakna hangin sihna a thuakte sihdan hi ci ngeingai uh hi. Siavuanpa in Maria Goretti liamna mun 14 a et tak ciangin a vekin sihkhopna hi khintek hi ci hi. Siampi Topa in, Topa Jesu in amah a bawlsiate a mawhna a maisak bangin Alexander i mawhna a maisak nang Maria Goretti kiangah a gen hi. Maria Goretti in zong a pau theih khopin ka maisak hi, a sawt loin nopna gam Pasian kiangah hong pai ding ka lamen ci-in a mawhna maisakna kammal khumte hong khahkhia ta hi. July kha ni 2 ni, 1902 kumin Maria Goretti in hih leitung lungkhamna le gentheihna mun nusia-in a Pa Pasian kiangah hong ciahsan ta hi. Alexander pen thong sungah kum 30 sung omin thong pan hong suahtak ciangin 1937 kumin a khialhnate mipite mai-ah pulakna nei-in a kigen danah Capuchin Monastery ah pai-in biakna thu hahkat mahmahin huankhawng bawlin paknam tampi cingin a deih pen lili pak tampi a cing hi kici hi. Maria Goretti luang kiphumna Our Lady of Grace biakinn gei-ah han bawlin tua lai-ah nalamdang tampi piang hi. Tua han-ah mi tampi thu ngenin a pai hi. 1950 kum June 24 ni-in Pope Pius 12na in Maria Goretti pen Misiangtho suaksakin RC khangnote a kem patron saint Misiangtho ci-in min vua hi. Tuni dongin Maria Goretti i pumpi siangtho pen Nettuno khuapi biakinn manbawm sungah kikoih hi. Maria Goretti i nuntakna panin hong hilh etteh huai tampi i mu thei hi. Tuate sung pan a siangtho nuntakna, Pasian a itna, a hangsanna, mawhna a maisakna lungsimte i mu thei hi. Amah bangin Pasian adingin a siangtho nuntakna tawh i nuntak kim theih nangin thunguh hong ngetsak nangin huhna i ngen hi. Tua ahih manin ute naute aw, eite in ah misiangtho a kisuak thei lua hi. Misiangthote tawh minam gam mi khat na hi ta uh a, Pasian innkuanpihte zong na hi uh hi, cihna tawh kisui-in Misiangtho Maria Goretti tangthu khat le khat i kianthotna in ah a gen ihi hi. Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen. Hong hehpihna kicing pawlpi khat om hi. Tua pawlpi Catholic pawlpi khat bek hi. Note thu hong zuite, kei thu hong zui hi. Hong nial mite hong sawlpa thu zong a nial hi. I suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawite'n zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Na khempeuh tawh kicing sakpa kicinna, kicinna tua pawlpi Khrist pumpi hi. A cil a pat panin tuni a tawntung a kip tawntung ding Catholic pawlpi hi. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawite'n zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Tua ni ciang mi tampi in, Topa aw, nangma min tawh dawite hawlkhia ing, hong ci ding. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note kong thei kei hi, ka ci ding hi. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawite'n zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. Hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawite'n zo ngei lo ding hi. Lei-ah na hente vanah kihen ding a, lei-ah na phelte zong kiphel ding. in Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.